Magenah ring Pura Hyang Api, Désa Adat Kelusa, Payangan, Gianyar, kamargiang karya nyulam petapakan. Karya nyulam petapakan kamargiang sangkaning kawéntenan yusan petapakan sané sampun lingsir. Dudonan pamargin karya nyulam petapakan Pura Hyang Api, Désa Adat Kelusa, Payangan, Gianyar sampun kakawitin daweg tanggal 22 Novémber 2019. Mungguing wénten nem petapakan saking tigang pura, luiré petapakan saking Pura Hyang Api sané marupa Ratu Bangkal, Macan miwah Ratu Mas, Pura Dalem marupa Ratu Gedé miwah Barong Rentet saha taler petapakan saking Pura Balai Agung Bagawati marupa Tapakan Rangda. Nem petapakan inucap kakaryanin olih krama Désa Kelusa, taler kawantu saking para yowana sané magenah ring Pura Hyang Api. Sadurungnyané, krama sampun ngaturang piuning majeng panglingsir Puri Ubud, pinaka silih tunggil panglingsir désa. Ring kawéntenan pahan petapakan sané kagentosin inggih punika prarai, busana, taler rambut, raris ngabecikang malih warni tapel barong miwah rangda. I Nyoman Suarka, Bendésa Adat Kelusa Gianyar maosang, nyulam petapakan puniki kamargiang sangkaning kawéntenan yusan petapakan sampun lingsir, inggih punika langkungan 10 warsa. Upacara sakadi puniki sampun naenin kamargiang daweg 10 warsa sané lintang, inggih punika duk warsa 2010. Indik prabéa antuk ngamargiang upacara puniki dahat ageng, inggih punika katah 1,2 miliar, dana punika masumber saking urunan krama pangempon Pura Hyang Api, saking pat banjar sawewengkon Désa Adat Kelusa. Dana sajeroning pamargin karya taler masumber saking punia krama dura désa, taler wantuan saking pamerintah désa. Paiketanipun sampun ngawentuk panitia penggalian dana sané sida mupulang dana, raris kasukserahang majeng pura. Para yowana sawewengkon Désa Adat Kelusa taler nglaksanayang penggalian dana malarapan antuk basar taler dana inucap kasukserahang majeng pura. Nyulam prabéa nyulam puniki wantah saking krama sareng sami, punika taler sapangrauh punia saking pamedek-pamedek saking dura désa. Punika taler krama riki taler nah siosan ring jatu paturun punika niki wénten niki jatu saking krama sareng sami nganinin inggian sané kabaos nika punia kénten. Punia nika kasukarelaan nganinin inggian punia katur ring tetapakan Ida Betara sami kénten. Nah, punika taler nganinin inggian nglantur riki nah. Punia saking pamedek-pamedek saking dura désa nika makuéh taler nggih, titiang nénten prasida nika ngwilangan kénten. Nah, nganinin inggian pangambilan prabéa puniki niki sami niki swadaya saking krama Désa Adat Kelusa. Nah, nganinin inggian kepemerintahan durung niki majanten, nah menawi jagi pacang wénten, menawi nénten titiang taler nénten prasida antuk nguningang ring galah sané becik puniki. Pamargin nyulam petapakan kapuput ring tanggal 14 Fébruari 2020, raris dudonan kalanturang antuk ngamargiang karya melaspas miwah masupati petapakan ring sétra Désa Kelusa, nemonin Sukra Kliwon Sungsang. Pura Hyang Api puniki rumasuk pura kahyangan jagat, saha pinaka pura kuno antuk akéh daging piranti arkéologi. Ring wangunan pura kantun nganggén cecirén kuno, antuk warni Pura Hyang Api inggih punika bang, sané pinaka cihna saking Ida Betara Sesuhunan irika, inggih punika Betara Brahma, sané maparahyangan ring Pura Hyang Api. Kawéntenan pura puniki mapaiketan saking pangrauh Resi Markandeya ka Bali, saha Pura Agung Gunung Raung sané magenah ring Désa Taro. Pujawali ring Pura Hyang Api kamargiang nemonin rahina Tumpek Kandang wiadin Uye. Nyabran 6 sasih krama pangempon pura pacang ngamargiang aci kebutan. Riasa miwah Sufiatna, Bali TV.